Oroboti rw'obochenu, mwanche omorigereria ase ensemo eria ya Kajiado, omorikito Pius Okemwabi ogo nanyare koba kagotara egati ye chinyagitari chi'abanto nyene buna enchera emo y'okoringoria obokoreri bw'okobwatoka obobwenia ande mono inse omoroberio omoyia bw'okobwatoka obokonyi bobwene korwa ase eserekari o Social Health Authority oyio ababwatani Korwa ase nyagitari iga banyare koba gwesokia na goteba ng'a nigo omoroberi oyio otaikeraneti ase enchera ere engiya, naboigo tobwateranetie ebirengererio bi'abarwaire gose bi'ababwatani baria bakorwa obobwene korwa ase chinyagitari echi iga, na bono onyare koba kagotwaregania oroboti oro iga ase enchera y'oboikeranu. Omwancho omorigereria nokomanya ng'a nechingaki bono chinyagitari ao egati ye chiria chi'eserekari naboigo chinyagitari chia abanyene chimanyete buna chiprivate korwa ase ensemo eyio ya Matasi egotoka ime ya Rongai. Ime y'ekaunti ya Kajiado, egati y'abaria batenenete korwa chinyagitari echi banyare koba korwa ebirengererio biabo na goteba buna echingaki bono gose ekadi eri ya SHA eyio yamanyekaine buna NHIF chingaki echi iga yanyare koba ekoreta obotuko obonge gochia ase egati ya baria bakonyara koba bakorwarigwa na gochia chinyagitari oo. Korende tonyare koba korwa ase nyagitari eye iga ya Matasia Nursing Home buna negati ya chinyagitari chiria banyare koba bakogwenia abarwaire goetera ase ekadi eye ya SHA, korende egento keria bagoteba nkere ng'a tibamaeti oyo gocha konyara koba gakobaakana. Bono nigo baboria eserekari koeneke buna yanyare koba gegoesokia ase enchera ya bene kegima naboigo kobamanyia ng'a naki baranyore chibesa. Nonye chingaki bono chinyagitari oo chikagere gokora gose koba omogiro ase rituko riaria gotatumeka ekadi eye ya SHA, enyagitari ya Matasia Nursing Home nigo batebire buna nigo bagenderete konyara koba bakobashughulikera ande mono egati y'abalimu naboigo goika abasikari abwo chikadi chiabo Achanyare koba chigotumeka ande mono ase gose kobarwaria. Nonya nabo nigo banyare koba bakoboria keria bagoteba buna nere buya chingaki bono eserekari egenderere kwebanga koenekia buna yanyare koba gekorenda naboigo kobainyora gekogera nigo nabarabwo bagendererete gochangia uchumi y'ense ya Kenya koba buya. Omwancho omorigereria ntonyare koba togokwana negati ya baria banyare koba bakorwarigwa ase nyagitari iga babere batato batomanye ng'a ng'aki omoroberio ogendererete ase ensemo iga. Yangu ni Esther Karanja. I work for Matasia Nursing Home as a marketing executive na tumeshukuru asubuhi ya leo kwa kututembelea. Nikijibu tu hapo kuhusu SHA, tumekuwa tukiona wagonjwa kupitia huo hiyo insurance ambapo ni ya kila Mkenya wetu na tumekuwa tukiwa encourage hata waweze kujisajili zaidi, na mahali hapa tumesajili watu wengi na tunaendelea kuwaona for the last 2 months. Na wale waliofaidika zaidi katika hiyo SHA ni wale watu ambao wako na chronic diseases kama hypertension, diabetes na pia mama wamama ambao waliweza kuja kujifungua mahali hapa, na zaidi wakati kaunti yetu kulikuwa na mgomo katika mahospitali. Sasa tuko na changamoto mbili kupitia hiyo SHA pia kwamba hatujui kwa sasa on finances ni nani atatulipa, kwa sababu watu hawakuweza kuchagua outpatient for their services as a facility, na sasa on that capitation hatujui watatumia formula gani kuweza kulipa watu. Kawaida mimi huja hapa tangu wakati wa NHIF na bado tunaendelea na SHA. I managed to register myself last week kitu Wednesday hivi. So for now on SHA this is my second visit and nothing wrong with it. We've been treated. Now I'm going back home. So I like it. Let's see. Haujakuwa na changamoto yoyote kutoka kubadilisha SHA, NHIF kuja SHA? Hapana. Na kuna wagonjwa ambao hawaja turn up leo, kuna wale ambao wanaona kwamba hospitali zingegoma kwa sababu hawana pesa na wametumia kadi sana. Ungesema nini juu hizo kadi pia mahospitali ziko na wasiwasi kuhusu na Mimi nimetibiwa, haina wasiwasi.